Cambodia on Monday broke ground for the expansion and upgrading of National Road 7 to cope with rising traffic flows and cargo transport. The road is being developed by China Road and Bridge Corporation under a loan from China. The 45.48 kilometers road stretching from the School Market roundabout to the Kizuna Bridge roundabout in Kampongchan town will be upgraded and expanded from 2 to 4 lanes. Local residents expect the upgraded road will bring more convenience to their daily life. មានសង្ឃឹមថាពេលដែលផ្លូវសាងសង់រួចវាងាយក្នុងការធ្វើដំណើរជូនប្រម៉ែប្រមូលផលពីស្រែចម្ការទៅទីផ្សារខ្ញុំថាសប្បាយចិត្តនឹងបានផ្លូវធំនឹងស្រួលធ្វើដំណើរទៅណាយើងអាចថាដឹកស្រូវដឹកកដឹកបន្លែត្រីសាច់ពីចការពីស្រែមកឲ្យបានចាំងស្រួលអញ្ចឹងណាចាអរគុណគម្រោងចិនទាំងអស់ដែលជួយមកដល់កម្ពុជាយើងឲ្យមានការងារធ្វើអភិវឌ្ឍស្រុកខ្មែរនឹងឲ្យបានល្អ The project is expected to take 40 months to complete.